Iqnyir-euq navluf-anr dawqcawq puq ma de lawq. Nymrcif nar yaerdawq nar-eu sardawq gheu aryaq-eu ngaq naeq-aer yamawr joer nga arlawq. Iqnyir deuq nae dzeurlaf jawrnan nan-awq ni, ngaq-euq aryaq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryaq-anr tiqkawv lof-aer yamawr joer ma arlawq. Aerkhawf ni hae nymrcif khawf ni tiqkawv lof-aer par yamawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf jawrshar dov mya laf arlawq. Aqjeq aryaq heuyaq lafkhoer nar arlawq. Aqjeq lawr, aqjeq arkaf heu taepar mirnae lawr. Hawrjeq nya aqyuif aqnyir deuq yawqghaq nav miqmaeq tiqpav caevtanr nyaw la, kawqmyanq nar la, nar mawrdo uqpaeq paeq yoer lof ghawq ghae maqsar maqsar heu heujeq hawmya jeq ghae nga arlawq. Teumirnae yawqha mawrdo yawqha hawsav-awq laer khawf ni haeq lof aernaeq mawf mir-a arlawq. Ngaq arpiq aqgar yaerdawq kawqnymr jawr deuq khawf ni tiqdeuq lawr nar arlawq, caevtanr nyaw mawrdo maqsar maqsar ghae-eu lawr. Heugar nae nar beu, hawrjeq saqsaq aryaq-anr li-anr mirnae khawf ngeur-eu paq arlawq. Teumirnae yawkhav khav-aer jawq yawmyaq myaq dawr arlawq. Ircuf yawmyaq myaq dawr mawrdo maqsar maqsar ghae nar-awq ni ya paqlav jaq laer yawqha yawqha ya hawsav mir-a de arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae laqkhaq caer mya lawq hae nymrcif yaerdawq nar sardawq gheu aryaq lafkhoer yamawr joer. Lar-anr janr-eu nar tif laer khawf toeqnaeq laf yawf arlawq. Maqngeur nar, aqnyir saqlaq ma-awr laer guiqlanq bishar caw mawf jeq jav nya de nymrcif-a laer nar khawf ni bofnaeq nya mae arlawq. Guiqlanq bishar caw mawf jeq khawf ni bofnaeq laf nya mae de arlawq. Irnov arsaq saq-aer ngae khawf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw jeq jav ma arlawq. Teumirnae myaqmyaq tiqpav nar, yaerdawq kawqnymr pawnae laiv sof kharjanr ngae arlawq. Cantae cantae hawnaeq laf mirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf myaqmyaq tiqpav nar-aq, siqnya taef-a arlawq. Hawrjeq รายการ khartsaf ngae, cantae cantae hawnaeq laf uqtaf, or tersar aqjox ghae nya, maqngeur nar-awq ni, aqgeu jeq ya lavsav dav paq nga laer khawf ni ghawqmya jeq nae aernoeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae nymrcif yaerdawq nar-awr sardawq gheu aryaq lafkhoer arlawq. Aqyuif aqnyir deuq haeq laer bisiq birgaq mawfnya arlawq jeq te. Aqkar jawr nar, yawbui aqkaq lor jawrjir yawbui jav mae arlawq. Aqgeu ngae nan nae bae nga laer nar วันที่ 8 วันพุธ tsaqlar arlawq. Jawrnan janr smq nan nga nan tsaqlar nga วันที่ 8, 8 ghoeq tser tser tiq laer oeq nan jav nga arlawq. Nar, oeq nan jav mirnae วันที่ 8 ngae nan nae yaerbof jawr yadeuq laer aer ma arlawq. Yaerbof jawr yadeuq laer aer ngae tiqjawr, ABS 3, ABS 6, ABS B arlawq, ABS 2, ABS 2 nar irkanr pan jawr nae jawr-eu deuq arlawq. Nar ABS 4 laer yawqghaq navluf ya oe keuv jir nga. วันที่ 8 arlawq, วันพุธ uqshawq paw naqliq 10 mawr nae bae-eu mirnae, 10 mawr maeqhu yawqghaq nav ya oe keuv jir nga arlawq. Tiqpov par aer ma siq de arlawq. ABS 3, ABS 6, ABS B, ABS 2 hawr nae ABS 4 arlawq. Yawqghaq navluf khoerngae nan วันที่ 8 ngae nan nae ya oe keuv jir nymr pov jawr-aq. Hawrjeq ABS 3, ABS 6 laer bir nae maqjawr arlawq. Bir nae maqjawr yawqghaq navluf tiqgar uiqler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer, hawrjeq lawr, yaerbof jawr-eu heu aryamq pyeuf mae arlawq. Teumirnae วันที่ 8 ngae nan arlawq, uqshawq paw nae ya oe keuv-a de, aqyuif aqnyir deuq. Nar, ABS B jawrjir deuq nar, yawqha zaq deuq arlawq, yawqha zaq aermawf gaq ABS 2 jawrjir deuq khawf ni sheuq-eu nae tiqpov taef ya oe nga arlawq. ABS B jawrjir-eu deuq aqjeq mirnae ABS 2 nar yawqha zaq deuq laer aer nga nar, ABS B deuq nar jawrjir deuq ABS 2 khawf aqyawfmaf nae maeq mirnae jawrjir deuq jirjawr-a arlawq. Teumirnae ABS 2 deuq arlawq, saqlaq yaq saqmaq pu-anr jawr ABS 2 deuq khawf ni arlawq, วันที่ 8 uqshawq paw nae ya oe keuv jir nga arlawq nymrpov-a. Nar-eu mirnae haeq gar ลงทะเบียน laer nga lawr arlawq, hawrjeq oe ngae nan gar jawr ma arlawq ngaq ha. ลงทะเบียน ngae arlawq, hawrjeq aqgeu ghaq kaq-eu aqgeu ghaq maqkaq-eu laer aer le nar, jawrjir-eu deuq arlawq ABS 3, 6, B, 2, 4 teu tiqghaq maqgar dov nya arlawq nymrpov-a de, tiqghaq maqgar dov nya ngar aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq navluf ya oe nga arlawq. Heupov-aq heukhof lafkhoer nar arsaq saq pov laer jawrjir yawbui arlawq, yawqjeq beu jawrjir-eu purtsof deuq khawf ni, anr mirnae arlawq aqyuif aqnyir deuq, tiqghaq maqgar dov nya mirnae, maqgar dov ni oe naeqlaf laer, maqdan ghawq ni lavdan nae oe naeqlaf-awq laer haeq lof-aer sar ma de arlawq. Teumirnae Jawrjir-eu deuq, yaerbof jawr-a deuq taqngaer de arlawq. Tiqghaq-iq maqgar dov nya nga arlawq heupov-aq. Nar, purcof deuq nar khoerngae nar oekeuv nar, yawqha cur beu number arlawq, yawqha beu 512 laer, khoerngae pov, arjeq miqcoeq dur nae arbar tawq maqlawq arlawq de-a, yawqha beu yawqha yanoeq taq de laer aernaeq maqlawq arlawq. Teumirnae, haeq khoerngae nar keuv nar yawqha purcof miqcoeq khawf yawqha yur nae, วันที่ yaeq ngae nar yur nae, วันที่ 11 ngae nar dur lawr gharduq lawr aqyuif aqnyir deuq. Haeq khoerngae nar nae miqcoeq khawfni yabif naeq mirnae lawr. Teumirnae, jeq maqgar dov nya nga arlawq. Teumirnae nar aqdui ha heupov nar, janrjawr-eu sanqbof aertaq yurjawr khawfni tiqpov par jav siq arlawq. Teumirnae, haeq gar oekeuv nar-euq tiqpov par aer duq naeq taef-a. Aqgeu ngae mrjawr jawr le, aqgeu ngae heupov nar aqda saqlor ha naeq-aer yamr jawr mirnae lawr arlawq. Teumirnae tiqghaq maqgar dov nya nga de arlawq. Nar, heupov nar arlawq วันที่ yaeq ngae uqcif paw nae revival arjeq lawr ฟื้นฟู jav mae arlawq. Yaeq ghoeq nyiq mir. Nar วันที่ 10 ngae nan nar aqkaq lor ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq deuq oe-awr nae yawqkhanq yawq arlawq, yawqkhanq yawq aqduimaf arjeq lawr teu รายการ jav mae arlawq. Teumirnae teungae nar oe deuq khawfni, 11 nan nan keuvni jawrkeuv naeqlaf laer haeq lof aermawf mir-a. Aqjeq mirnae 11 ngae nan nar, jawrjir yawbui arnan arlawq teu ghawq jav mirnae nar, yaeq ghoeq 11 lawr. Nar jawrjir-eu deuq taef maqngeur, lafnyir pawnae oe-eu deuq arlawq, narhaq mawf-eu deuq, guiqlanq bishar caw mawf-eu deuq arlawq, oe nya mae laf nar nymr pov-aq oe nya mae arlawq. Aerkhawfni, teudeuq nar arlawq hawjaq poeq laer aerma arlawq. Tiq yaeq ghoeq 11 arlawq yawqha nuima harkeuv lof-aer damq nya mae laer heulof-aer bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Aqjeq mirnae nar ngaq pyaq yaerdawq kawqnymr haw nae yalaeqhmq-eu tsawrhaq baqmaf aqcaer myaq mirnae khawfni, ngawr pavma khawfni ir mae laf nar ir mae arlawq. Teumirnae, hawjaq arpoeq, ngaq 100 laf 200 laf arlawq maqngeur nar yawqha nuima harkeuv lof-aer khawfni bifnaeq nya mae arlawq. วันที่ yaeq ngae nan nae oe nae narhaq le mawf-eu deuq arlawq, yaerbof jawr yaq naeq-aer oe mawf-eu deuq arlawq, bif-anr daq nya mae laer heulof bisiq bigaq mawf mir-a de arlawq. Hawr nae aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq pyaq gar yaerdawq kawqnymr paw jawr deuq yawqghaq navluf gharduq khawfni yaerdawq kawqnymr gharduq ni guiqlanq shar caw naeqlaf yawq arlawq. Yawbui heu hmq ngaq ha maqya laeqhmq ngae tiqjawr ghawqmya ghawqmya jeq maqnoeq keuv nya-eu jeq, daqyan ha ngae arlawq khoerngae yaq nar tsawrhaq yawmyaq mirnae, daqyan ha khoer maqha keuv nya-eu jeq, kharlof lof-aer maqjanr byan naeq nya-eu jeq khawfni javlar taef-a arlawq. Khoer gharduq khawfni haeq nymr nar nae aertaq ma arlawq ghovshaw naeqlaf de laer nar, yaerbof jawr yaq deuq nar วันที่ yaeq ngae nan oe deuq nar, daqyan maqngeur mirnae lawr arlawq. Nymr pov-aq haeq gar วันที่ 11 ngae arlawq, lafnyir pawnae lar-eu daqyan deuq khawfni jawr, cawqmeuq nae lar-eu deuq khawf jawr mirnae aqdui pyaq yaerbof jawr yaq deuq arlawq, yawsanr pyeuf mirnae daqyan ya ha naeq nga laer khawfni haeq nymr nar nae aernaeq taq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Nar, haeq nymrcif ngar aer garkawv heu nga nar, saqlaqma burdawr nae ngaq pyaq aqkaq Irish nae pyaeqnav daq saqlaqma burdawr nae ngaeqtaq-eu, yagaq hawr yahaw-eu tsawrhaq khawf jawr taef-a arlawq. Haeq teumirnae heu gharduq khawfni video hawdzeur taq deuq khawfni muiq-ar, maqya hawsiq nar khawfni haw-ir-awr nae noeqtaq-awr nae oe naeqlaf yawf arlawq. Teumirnae haeq nymrcif haeq gar ngar tiqpov par-aer noeq jeq pyeuf ma arlawq. Yaerdawq nar sardawq ghoe aryaq heugar lawr, aqyuif aqnyir deuq tiqpov par-aer noeq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Haeq teumirnae nymrcif ngaq naeq-aer mawrjoe aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညကတော့ အမှန်တော့ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်တော့ ဘာလဲ တစ်ပတ်တစ်ကြိမ် တနင်္ဂနွေညနေမှာ ကျွန်မနဲ့ အမြဲတမ်း တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကတော့ ကယ်နေချင်း တနင်္ဂနွေ အစီအစဉ်ပါ။ ဒါပေမဲ့ ဒီညကတော့ ကယ်နေချင်း တနင်္ဂနွေ အစီအစဉ် မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်မတို့ ဒီအင်္ဂါနေ့ညမှာပေါ့နော် ကျွန်မတို့ ဒီ yaerdawq nar sardawq ghoe အစီအစဉ် ရှိတဲ့မှာ ဒီညကတော့ ကျွန်မနဲ့ တွေ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Yes နဲ့ တွေ့ရလို့ ဝမ်းသာပါတယ်။ အမြဲတမ်း သတိတရ ဆုတောင်းပေးနေတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမတွေကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီနောက်တစ်ပတ်မှာ ပွဲနေ့တစ်ပင် ရှိပါတယ်။ ကျွန်မတို့ 8 ရက်နေ့ကနေ စပါမယ်။ 8 ရက်၊ 9 ရက်၊ 10 ရက်၊ 11 ရက်၊ 4 ရက် လုပ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီပွဲနေ့တစ်ပင်မှာ လာရောက်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းခံချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ် နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူချင်တဲ့သူပဲဖြစ်ဖြစ် လာလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီပွဲလုပ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော် ဒီ ဘွဲ့နှင်းသဘင်လုပ်တဲ့အခါမှာ ကျမတို့ ဒီ နို့ထပ်မှုအစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်။ ဒီ နို့ထပ်မှုအစီအစဉ်က 8 ရက်နေ့ ရှိမယ်၊ 9 ရက်နေ့ ရှိမယ်။ ပြီးတော့ 5 ရက်နေ့ ဒီသောကြာနေ့မှာကျ ကျမတို့ ဒီ ငါးနိုင်ငံက ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ အခါတွေပေါ့နော်၊ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ လာပြီးတော့မှ အတူတကွ မေတ္တာရပ်ဖွဲ့တဲ့ အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ ဒီအတွက်လည်း သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ 11 ရက်နေ့ စနေနေ့ကတော့ ကျမတို့ ဘွဲ့နှင်းသဘင် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေရာမှာ ဒီလို ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ ဒီနောက်တစ်ပတ်မှာ လုပ်တဲ့ ဒီ ဘွဲ့နှင်းသဘင် အစီအစဉ်ရော၊ ဒီ နို့ထပ်မှု အစီအစဉ်မှာရော အများကြီးပဲ အလှူငွေအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း လိုအပ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ငွေကြေးလည်း လိုအပ်ပါတယ်။ ဒီပွဲတစ်ခု စီစဉ်တဲ့အခါမှာ အများကြီး လိုအပ်တဲ့အရာတွေလည်း ရှိပါတယ်ပေါ့နော်။ ငွေကြေးအားဖြင့် ပါဝင်လို့လည်း ရပါတယ်။ ပြီးတော့ ပစ္စည်းတွေပေါ့နော်၊ ပစ္စည်းဆိုတာက စားစရာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဒီ ထမင်းတစ်နပ် ကျွေးချင်ပါတယ်ဆိုတာပဲဖြစ်ဖြစ် ရပါတယ်။ ဒါမှမဟုတ် ကိုယ်တတ်နိုင်တဲ့အရာ ကျမတို့ ငွေကြေးဒီလောက် ပါဝင်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမတို့ ဒီနောက်တစ်ပတ်ရှိတဲ့ ဒီ ကျမတို့ ဒီ နို့ထပ်မှုအစီအစဉ်ရယ်၊ ဘွဲ့နှင်းသဘင်ရယ်ကိုလည်း အတူတကွ လာရောက်ပြီးတော့မှ ပါဝင်ပေးဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေဆီတော့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့။ Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqkar jawr-anr tiqkawv lof-aer aernar laqkhaq caw caer le-eu yawq, laqkhaq caw caer le yawq laer kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq ler ma arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, haeq nymrcif aryamq arlawq, ghaq yurgeuf aryamq lafkhoer le-anr ma arlawq. Dawqcar bymr nar Miqyaer lafkhoer nuijan anr-eu laer aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae arlawq. Aqlaf parnya nga ler taef-awr aqyawf tiq mr taer caer khof ler-a le. Kawr ni tser daq le. Mar dawqcar pan daq le. Hawsar tir deuq-aq maqcaev bya-awr. Iqma tersar maqya saef taq. Tsawrgaq-ir ma. Aqlaf par le. Haeqlawr garhmq toeq nar yawf tiq lor taer caev khof ya le. Haeqlawr maqcaev par nya le. Dawqcar sar saq keuvlar jeq taef. Haeq gar lawr. Ni tirciv ni saq ma. Maerkar-awq aqkar-aq. Geu nga. นี่เหลือสองเหรอ จะพัดยังไง เดี๋ยว ได้อยู่ ได้อยู่ Kawr caev par nga. Uqshoe par nae kaf nmr ma ngar hmq maqcaev par nya nga laer aqyawf tiqlof caev khof ya le. Aqcawq gaqler mae taef. ได้อยู่ ได้อยู่ Thank you. Bae de. Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, dawqcar heubymr nar arlawq, ngaq-anr yawduima ghaq yalar nya-awr jeq, nymrcif ghaq yurgeuf naeq-aer tafler arlawq, dawqcar heubymr nar, Miqyaer lafkhoer nuijan anr laer lawq. Hawmya pov nuijan anr ma laer aer gar nae lawr, shaqzanq jeq keuvle nae, yawqha daefzir-anr, yawqha awr jeq lawr, maqpar tawqdov li nya mir-a ngaq, maqpar li ganr nya mir-a ngaq laer noeqlar ngae arlawq. Noeqlar ngae, dawqcar heubymr-anr nar-aq khof-ir nae yawduima-aer, awr jeq lawr, ghaq zalar nya arlawq, hawr jeq, ngaq-euq daefzir khawfni ngeur ma arlawq, haeq gar nymrcif aqyuif nyir deuq-anr aernaeq mawf-eu tiqjeq nar, shaqzanq keuvle ngae Miqyaer lafkhoer nuijan anr laer aer deuq, aqnyir saqlaqma-awr laer tiqpov nav Miqyaer maqmawr lar gar nae aqjox nuijan anr nya la laer khawfni narhaq dawqdov lar taef arlawq. Aerkhawfni, aqdui ha maqmawr nya nga laer nuima lafkhoer siqnya-eu tiqjeq-aq, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer haeq hmq nmr-aq, jan lafkhoer gheu taeq taq-euq heu, yawqha-euq daefzir lafkhoer lawr, shaqzanq teugar nae buq-ir ni Miqyaer janrnaeq laf nga. Teumirnae Miqyaer lafkhoer nuijan-aq, haeq khoerghaq tsaqler gar arlawq, aqjeq nargawr khawf maqkaq, Miqyaer maq lavtaq nya nargawr laer-aq maqjav nga arlawq. Aerkhawfni nanr jancoer ma laf laer nga lawr. Heu nar nargawr daemawr yawqjeq shaqzanq aer ngae, ghawqmya jeq nawq ngaq daefzir-anr keuvle nya arlawq. Aer-aq awq mae, nyir saqlaqma-awr aer-awq ni keuvle nar maqawq-a laer ngeur mae arlawq. Aer-awq awq lof-aer keuvle ngae nawr-aq, maqawq ya arlawq. Ghawqmya pov shaqzanq javlar ngae, shaqzanq javlar ngae, awr jeq Miqyaer-anr nuijan anr-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq nymrcif tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Ghaq yurgeuf gar le-anr ma de arlawq. Ngar nymrcif laeqhmq laf-eu heu nga nar, awr jeq shirtaw taeq-ir ni nargawr gar yadaq-awr nae, nargawr gar yadaq-awr nae awr jeq lawr buq-ir-eu, Miqyaer, Yeqsur nae cawba-anr nae lavtaq naeqlaf-eu, aqli tiq ghaq garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, aqli tiq ghaq garkawv-anr nae tafler-awr nae, awr jeq ma de arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae awr jeq, ghawqmya pov arlawq, ghawqmya pov awr jeq shaqzanq javlar ngae, shaqzanq keuvle ngae, nuighaq maqbaq ni, Miqyaer lafkhoer nuijan teu ghaq baq maqbaq ni, nuima khoer jav siq nga lawr. Aerkhawfni, haeq laer tiqjeq nmr beugar nga aqyuif nyir deuq, nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, shaqzanq keuvle ngae, nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr, Yeqsur Kali-anr maqhageuf taq-eu tsawrhaq hawr-eu, hageuf taq-eu tsawrhaq laer haeq laer beugar nga siq. Beugar nga lawq. Yaercaer aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur, Miqyaer yaq pyeuflar saw-awq nar, aqgeu jeq shaqzanq lafkhoer maqkaq, Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae haeq gar nae buq-ir ni arlawq, Miqyaer janrnaeq nga. Tov ngeur nar mar-iq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni maqtanq pu deuq gharduq maqngeur laf laf, byaerdzae naeqlaf laf laf khawf maqngeur ya arlawq, maqngeur ya de aqyuif nyir deuq, maqbi ghovshaw banq mawf nya arlawq. Teumirnae shaqzanq, Miqyaer siqnya tsawrhaq khawf muiq-a, maqsiqnya tsawrhaq khawf muiq-a, shaqzanq jav mae laf nar jav mae arlawq. Aerkhawfni aqjeq beugar nga nar, nuima lafkhoer nuisar zaq khoer beugar nga. Shaqzanq lafkhoer nuisar za-eu lawq, nuisar jav-eu beugar nga. Nawr, aerlef nar, Yeqsur Kali-anr hageuf jawr nae, Miqyaer-euq lafkhoer canluf tsawrhaq daefzir-aq, shaqzanq jav-eu lof khawfni shaqzanq lafkhoer lawq, Miqyaer nawq ngaq nae jawr-eu mirnae, aqdui nae jawr-eu mirnae, haeqgar shaqzanq lafkhoer nae buq-ir ni Miqyaer-euq cawba naeq nya mae laer jan-eu mae, nuijan khoer-euq baqdanae arlawq, Miqyaer gar mrnya nga. Nar ghawqmya pov aqdui ha lawq, yawqha aqgeu jeq-ir jan le laer khawfni beugar-eu baq. Yawqha aqgeu jeq-ir jan le laer khawfni beugar-eu baq arlawq. Nar teumirnae haeqgar aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf nya arlawq. Nuijan nae tafler-awr nae aqyaer huiq-a laf nar, kawr สำคัญมากนะคะ aqyaer huiq mae arlawq. Maqmawr lar jeq-ir ya jan mirnae lawq. Mawrlar jeq-ir jan nar bo yawawq nga lawq arlawq. Aerkhawfni, maqmawr lar jeq-anr jan laer aer ngae tiqjawr, haeq laer lawq, miqnuiv miqtaeq nae laer ya sawv lof khawfni durler-euq paq. Aerkhawfni jan tiqjeq-aq, maqmawr lar lor, maqmawr lar khawfni jan teu-aq, nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq yamawr nga. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq. Haeq teumirnae, aqyuif nyir deuq-eu jeq lawq. Nymrcif arlawq, ghaq yurgeuf gar le-anr ma de arlawq, ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Awr jeq lawq. Nymrcif ngar uqshoe dawqcar-eu bymr nar, dzeurlaf ngae-awq bi narhaq haw ma lawq. Aerkhawfni nymrcif nae nmr tsaqler dzaeq nga. Tsaqler dzaeq nga arlawq. Haeq teumirnae ghaq yurgeuf gar le-anr ma de arlawq. Nymrcif nar aqjeq garkawv nae taf-aer nar, heu nar arlawq, heu nar nganyaf maqyaf arbar arlawq. Aqjeq ngaq pyeuf-a nar ceumuiq arlawq, saqlaq arjaq nar ceumuiq. Teumirnae, heu nar ngaqbur zaq arlawq, faeq-ir ceumuiq, nganyaf maqyaf arlawq. Aqjeq kawrkawr-a laer aernar beu nganyaf maqyaf. Aqjeq heu nganyaf maqyaf arbar dawq-anr taq le arlawq. Aqjeq ngaq-euq tsawrmyanr hawr nae ngaqbur yaf tsawrmyanr arlawq. Teumirnae nymrcif haeq gar ghaq yurgeuf gar le-anr ma aqyuif nyir deuq de. Aqjeq garkawv nae tafler nae nga nar, shaqzanq lafkhoer nuijan anr-awq laer. Yorhaq deuvma 4 deuv yaf 43 nae 54 lafkhoer mawrlar garkawv pyeuf-a lawq. Garkawv heu nar, shaqzanq lafkhoer nuijan aqjox anr nya-eu, shaqzanq lafkhoer jan laer ngae aqjox ja jan laer lawq. Ghawqmya jeq narhaq jeq dovlar-eu dovlar-a lawq, narhaq dawq, narhaq jeq jav. Aerkhawfni haeq laer nymrcif, Yorhaq deuvma 4 deuv yaf 43 nae 54 heu lafkhoer arlawq. Aqyuif nyir deuq guihaw-ir nar khawfni, guihaw-ir nya mae de arlawq. Heu nar, ngaq-anr ghaq zalar-eu lof-aer nymrcif aqyuif nyir deuq ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Aerkhawfni, haeq gar aqyuif nyir deuq nymrcif arlawq, Yorhaq deuvma 4 deuv yaf 43 nae 54 heu gar gui-ir ngae tiqjawr arlawq. Ghaq yawshuif shuif laer Miqyaer nae panmaeq jeq khawf ya taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae, nymrcif, Yorhaq deuvma 4 deuv yaf 43 nae 54 lafkhoer nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Garkawv uqdzan nar, shaqzanq lafkhoer nuijan anr-awq laer, garkawv uqdzan pyeuf mae arlawq. Garkawv kawv nar arlawq, Yeqsur Gaqliqlae mirkhanq-anr jav-eu Gaqnar pu-anr parle-euq mae. Aerle nar, khoer maeqhu arlawq, heu nar deuvma 4 arlawq, Yorhaq deuvma 4 lafkhoer mawrlar garkawv khoer maeqhu nar, Yeqsur Gaqnar pu-anr oermr bar-eu gar zanqler par khajeq ghae jeq ardanq bae pov mr-euq garkawv pyeuf-a lawq. Ircuf-anr nae aqgaf jav-eu bipyeuf-eu garkawv lawq. Nar gawr nae lar laf nar, Yeqsur khajeq ghae jeq mr ngae tiqjawr, ghawqmya jeq lawq, hageuf-eu deuq-awq jawr-eu lof-aer maqhageuf deuq khawf jawr-a. Gardzaq garkawv pov deuq-awq jawr-eu mae lawq. Ghawqmya, mirlaq-ir bae nawr, mirlaq-ir-aq, ghawqmya jeq, ghawqmya jeq ngaeqdoer aerdoer-eu khawfni jav nga. Nar aerkhawfni Yeqsur, jeq, Gaqliqlae mirkhanq Gaqnar pu-anr aqjeq mirnae parle nga laer aernar, garkawv Yeqsur yale-eu garma jav mirnae lawq, garkawv jav mirnae le-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar mae lawq. Irnov, aqdui ha ghaq yurgeuf ngae mawrlar taef-a. Nar, heugar lawq, Yeqsur Gaqliqlae mirkhanq-anr jav-eu Gaqnar pu-anr le ngae tiqjawr lawq, haeq gar pu gar lekeuv ngae, Lekeuv ngae arlawq, hawjeq tsawrhaq khawf ghawqmyani arlawq, Yeqsur lar mae jer laer aernar arlawq, uiqlar-awr nae gar uiqlar-awr nae tsawrhaq khawf yawduir ma myaq. Aerle nar, dzeurlaf ngae arlawq, dzeurlaf ngae Yeqsur gaqnar bu khaqjeq jeq mr ngae, yamawr-eu deuq khawf jawr-eu lof-aer maqya mawr-eu deuq khawfni jawr taef-a. Teumirnae heugar arlawq, Yeqsur nyiq pov tiqpov parle ngae pyeuflar-eu garkawv pyeuf nga nar arlawq. Nar heu Yeqsur gaqnar pu-anr lekeuv nar baqmaf awrlov tsawrhaq lawr, uiqlar taq-anr nae garma kanrli nar, Yeqsur maeqnan cantae deuq jir jawrgeuf nga laer mawrlar mae arlawq. Nar heugar jawrgeuf ardanq bae jeq arlawq, jawrgeuf ardanq bae jeq, shaqzanq javlar ngae, Yeqsur jawrgar le-eu tsawrhaq buq-ir-eu jeq ya-eu mae. Garkawv heu nar-aq, shaqzanq javlar ngae Yeqsur jawrgar le-eu tsawrhaq buq-ir-eu jeq ya-eu mae laer, ardanq bae jawrgeuf jeq arlawq, shaqzanq lafkhoer nae nuijan-anr gar nae ardanq bae jawrgeuf jeq pyeuf ma arlawq heu. Shaqzanq javlar ngae, Yeqsur jawrgar nae shaqzanq-aer ya javlar ngae, aqsurghaq jawrgar le paq nga. Mirmyav tiqpav tsawrhaq yaf aqdui tsawrhaq yaf beu arlawq, shaqzanq javlar ngae, yawqha aqsurghaq ghaq ghoe nya paq nga, aqsurghaq ngaq-anr cawba naeq nya paq nga, ngar aqsurghaq jawrgar ir paq nga laer lawr, shaqzanq khoer lawr. Aqjox janr nae heugar nae dovlar ni ngaq-anr aqsurghaq cawba naeq nya laer jeq tersar noeq mae lawq. Yawqha siqnya-eu tsawrhaq, yawqha-anr cawba nya-eu tsawrhaq jeq ter noeqkeuv-awr nae arlawq, haiq heulof-aer sar-ir nya nga. Aer, ngaq-anr heu cawba naeqlaf sher, ngaq-anr heu janrnaeq laf sher arlawq. Tsawrhaqzaq arlawq, cawba nya-eu artiv jav-eu lof-aer, yawqjawr navluf cawba naeq nya laer jir maqngeur nga arlawq. Nar, teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq-anr shaqzanq heu javlar ngaq le laer aerler ngae sharler ngae, cawba nya-eu pov jav lof-aer maqcawba, tserpov-anr, nawr tserpov sharler ngae, tserpov-aer ghaq cawba nya-eu nmr-aq maqjav-eu paq arlawq. Nawr sharler ngae, maqcawba naeq nya nga laer ngae aerlar ngae tiqjawr ghawqmya pov ghaq baq baq lar-awr ghaq baq ir-awr nae, narkhan paw ciqpyawr nae of khof ir-eu khawfni javlar-eu mae arlawq. Teumirnae ghaq baq baq ir-awr nae, nuijan khawfni baq ir-awr nae tiqjeq tiqjeq maqpar janrpyeuf nya mir-a laer khawfni noeqlar khawfni jav taef arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, hae shaqzanq javlar ngae, Yeqsur jawrgar le-euq tsawrhaq buq-ir-eu jeq ya-eu mae. Jaceuq deuvma 30 deuv ya-euq lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Ngar Yaghoe Miqyaer-anr pov ngae, aqyawf ngaq-anr narhaq naeqlaf-awr, ngar guv-eu jeq dawqtawvluf-anr nae ngaq-anr bibuq ir naeqlaf-euq mae. Shaqzanq javlar ngae arlawq, Miqyaer-anr pov ngae tiqjawr, yawqha guv-eu jeq-aer nae bibuq ir naeqlaf Miqyaer mae. Nar, shaqzanq teu javlar ngae aqjeq anrlar nga nar, guv-eu nuima teu anrlar nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, yawqha maqjanr nya, ngar aqsurghaq cawba nya, ardzaer guv mirnae tiqpov nav-awr, aqjeq janrpaq maqsiq laer khawfni pyeuflar nga. Nuinoeq maqdov pyeuf-ir nga lawq. Nar teumirnae arlawq, shaqzanq javlar ngae Yeqsur jawrgar le-eu tsawrhaq buq-ir-eu jeq nya mae lawq. Nar haeq gar nae tiqkawv lof yaerbof gui ma arlawq. 47-ir nae 48 gui ma de arlawq. Yeqsur Yurdav mirkhanq-anr nae Gaqliqlaer mirkhanq-anr lartaq-euq mae laer tsawrhuiq tsawrma heughaq yagaq ngae, Yeqsur jawr-eu gar le-awr, aqyawf-euq zaqyo-anr bi lavtaq lerni Yeqsur-anr tanqshar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-euq zaqyo shirler luf-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Bisiq bimawr-eu jeq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr nawmaf maqya mawr-eu khoer-aq, maqjan-a. Tsawrhuiq tsawrma khoerghaq aer-eu, Sanqpaq-or, ngaqli maqshir-eu minav-aer hawle naeqlaf. Aqyawf arlawq, tsawrhuiq tsawrma heughaq nar, tsawrhuiq tsawrma heughaq aqjeq nga laer aer nar, arlawq, aqyawf-euq aqli arlawq, aqyawf-euq aqli narluf nga. Shirler luf-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq arlawq, shirler luf-eu mae. Nar, tsawrhuiq tsawrma heughaq aerle nar, tarhaq-anr tiq ghaq, tsawrhuiq tsawrma aer ngae lawq, tarhaq-anr tiq ghaq pyeuf nga yawf. Nar heughaq-awq, guirjoeq aqda pyeuf-eu mirnae, aqyawf nar aqyawf yawhuiq tiv-anr jawr nga. Nar aqyawf arnavni aryaq jav-awr nae arnavni, heujeq lawr, pyurshuir jav-awr nae arnavni banq jav lawr khawfni, yawqha maqjanr nya jeq jav nga lawq. Nyamya tiqpav-aer laer khawf noeq nya mae lawq. Aqdui tsawrhaq yaq pyurshuir jav nar ngar aqjeq-awq janr nya ma. Baoq jav nar ngar aqjeq-awq janr nya ma. Aryaq jav nar ngar aqjeq-awq janr nya ma. Ngaq laf lafkhoer jav maer daq, ngaq navni jav maer daq laer lawq. Aerkhawf ni, nymrcif haeq gar lawq. Baoq jav khawf muiq-ar, aryaq jav khawf muiq-ar, pyurshuir jav khawf muiq-ar lawq. Nawr ngar maqjanr nya-eu jeq jav nga. Aqjeq-aer maqjanr nya nga nar, shirler luf gar tiqtser nae maqjanr nya nga. Pyurshuir nae khawf tsawrhaq-anr maqlav daef nya-eu lawr. Navbaoq nae khawf maqlav daef nya, aryaq nae khawf maqlav daef nya. Heulof-aer nga laer-aq, pyurshuir maqloq, baoq maqloq, aryaq maqloq, heulof-aer mawf maqngeur-eu iqnyir deuq de arlawr, maqbi ghovshaw bawq mawf nya. Aerlef aermawf-eu jeq-aq, pyurshuir jav khawf, baoq jav khawf, aryaq jav khawf, aqjeq jav khawf, arnavni huiq artiv lekeuv khawfni, nawr ngar maqjanr nya-eu jeq jav nga laer, haiq lof bisiq mawf nya. Nar, tsawrhuiq tsawrma heughaq arlawq, yaerbof lafkhoer nar, tsawrhuiq tsawrma heughaq arlawq, aqyuif heughaq aqyawf yagaq nga, Yeqsur Gaqliqlaer pu-anr lar maeq laer yagaq nga. Aqyawf yagaq ngae tiqjawr arlawq, aqyawf yagaq ngae, haeq laer noeq paq yawf. Aqyawf yagaq ngae, ngar Yeqsur jawrgar le ma. Ngar Yeqsur jawrgar le ma laer khawf noeqcaev paq yawf. Nar aerlef nar aermawf-eu jeq-aq, aermawf-eu jeq arlawq, tsawrhuiq tsawrma heughaq, tsawrhuiq tsawrma heughaq arlawq, baoq jav, aryaq jav, pyurshuir jav khawfni, aqyawf siqnya-eu tiqjeq-aq, aqyawf maqpar janrnya nga laer siqnya. Nar, Yeqsur lartaq maeq laer aqyawf yagaq nga. Nar, aqyawf yagaq mirnae aqyawf janrma laer noeqcaev tiqjeq jeq nga nar, ngar Yeqsur jawrgar le ma. Ngar Yeqsur jawrgar le ma. Yeqsur jawrgar aqyawf-euq aqli-eu gharduq ngar, ngaqli-eu gharduq tanqshar ler ma. Yeqsur-or, ngaqli jawrgar oe naeqlaf, ngaqli-anr lavtaq naeqlaf. Aqyawf Yeqsur jawrgar le ma laer noeqcaev-awr nae, noeqcaev taef maqngeur, kuirtof nuijan deuq kuirtof ya ciqdov nga arlawq, iqnyir deuq. Kuirtof ya ciqdov nga. Aqyawf aqli gharduq, Yeqsur jawrgar le-awr nae sharler ma laer aqyawf noeqnoeq taef maqngeur. Aqyawf kuirtof khawfni nuijan ni Yeqsur jawrgar aqyawf le-euq mae arlawq. Yeqsur jawrgar le mae arlawq, guirjoeq aqyuif heughaq de. Yeqsur jawrgar aqyawf le-euq mae arlawq. Nar, haegar, shaqzanq lafkhoer Yeqsur-euq dawq-anr jan-eu tsawrhaq khaqjeq-aer ghae jeq yamawr-eu mae. Arlawq, haegar, Yorhaq deuvma 10 deuv 27 lafkhoer, ngaq-euq yawrdeuq-aq ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-euq mae. Aqyuif nyir deuq haeq laer aernaeq mawf nya. Tsawrhuiq tsawrma heughaq arlawq, tsawrhuiq tsawrma heughaq, aqyawf baoq jav, aryaq jav, pyurshuir jav, nar aqyawf lafov yaqkhav deuq khawf ghawqmya jawr taef arlawq. Nar heu-aq ngaq nae noeq-aq, aqyawf yawhuiq yawmanr tiq ghaq keuvle taq-euq-aq, aqyawf yaqkhav ghawqkhaer nae aqyawf bi ir nya mae lawq. Yeqsur kurlaf ir sher laer lawq. Aerkhawfni, haeq-eu gar aqyawf aqjeq nga laer nar, aqyawf-euq aqli shirler luf-eu mae laer aqyawf maqjawr taeq nya-eu lawr. Aqyawf aqli shirler luf nga laer nuima khoersiq lawr. Aqyawf gharduq-aq, aqyawf aqli heu-aq, pyurshuir aryaq baoq navmaqtser poeqdzaeq dzaeq nga. Aqyawf gharduq de. Teumirnae aqyawf aqli gharduq Yeqsur jawrgar le-awr nae, aqkeuv jir yatanq shar, yatanq shar mawf-eu taqtaq-aer ngar tanq shar ma laer, aqyawf nuijan khoernavni anr nae noeqcaev nae khoernavni jan. Nar jan tiqjeq-aq, Yeqsur lavtaq nya mae laer khawf aqyawf jan. Haegar aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, nawr ngar aqda aqma pyeuf heu, yawqhazaq arlawq, yawqhazaq narlar ngae, yawqha yaq nar ngae tawq-aq, yawqha nar nmr-a laer ghawqmya pov noeq laf. Haegar, tsawrheuq tsawrma heughaq lawq, aqyawf-euq nuima heusiq, aqyawf aqli-anr gaq-eu, aqyawf aqli-anr arnavni gaq-eu, aqyawf-euq baoq aryaq pyurshuir arnavni jir mawf-eu taqtaq-iq, aqyawf bif-awr nae bi lavsav bi janr ma. Erlef nar-aq, tsawrhaq tsawrma heughaq arlawq, aqyawf aqli teu narluf-eu tiqkar maqbyaq haw-a nar maqngeur paq arlawq. Aqyawf tsawrmyanr dovdov deuq mawq-awr nae khawfni bi haw taef-a. Aerkhawfni maqtaqler nya nga. Nar-aq, shirler luf-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq ngae, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr nyiq pov tiqpov larkhof-eu heu, heu gharduq khawfni ngeur paq laer khawfni noeqkanr danr-a arlawq. Aqli heughaq, aqjeq mirnae nar, heu tsawrhaq tsawrma heughaq, heughaq, heughaq arlawq, heughaq-anr yamawr nae par nar, guiqlanq tanq teu navmaqtser khawq-aer mae laer Yeqsur siqnya nga arlawq. Nar, tsawrhaq tsawrma heughaq Yeqsur lartaq mae laer gaq ngae tiqjawr, aqyawf noeqcaev-awr nae ir-eu mae. Ir-eu mae. Ir-eu nar aqyawf aqjeq aer nga laer nar, Yeqsur-or, ngaqli shirler luf gar tiqpov lar nae hawlar naeqlaf sher laer aqyawf Yeqsur-anr tanqshar-euq nga. Nar, Yeqsur kharjeq-aer jeq maqmawr-euq nar, maqjan-a jeq. Nawmaf kharjeq-aer jeq maqmawr nar maqjan nga laer. Nar, tsawrhaq tsawrma-eu ghaq arlawq, aqyawf tanqshar-euq mae. Yeqsur-or laer ngaqli-anr tiqpov lar nae hawlar naeqlaf. Arlawq, aqyawf aqli hawlar naeqlaf. Iqnan nawr ngar, arlawq, haegar tsawrhaq tsawrma heughaq aqyawf pyur jav, aryaq jav baq jawr jav khawfni, aqyawf aryaq khoer dawqtawv yurlaejae yaf-awr nae Yeqsur tanqpuq aqyawf Yeqsur jawrgar le-eu. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, aqda aqma pyeuf-eu uqshoe-aer lof-aer, zaq tiqjeq paq ghae lar nar, zaq-anr ghae ngae teu-aq, ngaq-anr ghae nmr-aq, ngaq ha-anr ghae nmr khawfni awqjeq mya laer ghawqmya pov noeq-aer nya arlawq. Aqjeq mirnae nar, ngar khawf aqbur tiq ghaq jawr ma arlawq. Ngaqbur zaq teu aqyawf pyaqlar ngae maqaer, jawrshar maqdov ngae maqaer arlawq. Uqcif khawfni maqya yufkhav ni aqyawf maqyufkhav nya-eu lawr, khanqlanr lafmirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Heu nar aqda aqma pyeuf haw deuq siqnya taef-a arlawq. Nar, hawrjeq lawr, pyaqlar ngae maqaer, tiqjeqpaq nar ngae maqaer lawr. Maqyuf kavler nya nya arlawq, maqyuf kavler nya aer khoer-aq, aqjeq ghae maeqsiq or-aer, jawr ghae maeqsiq or-aer laer lawr. Khoer khanqlanr-eu mirnae khawfni maqyuf khav nya-eu lawr. Nar, haegar tsawrhaq tsawrma ghaq ngar jeq aqyawf aqli shirler luf gar aqyawf ya haw ngae, ya mawr ngae arlawq. Aqyawf gharduq-aq, aqyawf gharduq-aq, aqjeq awqjanr ma laer awqni noeqcaev paq arlawq yawjir. Iqnan nawr ngar khawfni yawqha yaq-eu lof ghae-aer nae aqjeq awqjanr ma laer khawfni noeqcaev lar-eu jav taef arlawq. Nar teumirnae, teumirnae shaqzanq javlar ngae arlawq, yawqghaq navluf maqkhanqlanr maqngeur ya arlawq, khanqlanr mae. Yawqha zaq-anr, yawqha zaq-anr keuvle lar ngar jeq arlawq. Khanqlanr-eu pyur arnav cir mawf taqtaq-iq, arnavni smr mawf taqtaq, arnavni aqjeq yabif mawf taqtaq-iq, janr peuq ma bif peuq ma laer lawr. Yawqha zaq taqler-awr nae muiqdaq lar nar aqnyir laer. Khoernavni arlawq, khoernavni aqjeq mirnae tov ghae nga laer nar, gaq-eu mirnae arlawq, gaq-eu mirnae yawqha zaq-anr gaq-eu teu pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu teu haeq nymrcif gar mawrlar mae arlawq. Nar, tov nar aqda aqma deuq pyurshuir teu maqya pov-aq maqngeur lawq. Pyurshuir pov khawfni yawmuiq taef-a. Arni yawqha yaq-anr khawfni aryamq bifnya nar khawfni yawmuiq taef-a nae heulof-aer, heulof-aer ghaq bimawf mya de arlawq. Nar, shirler luf-eu keuvlar nar ngaer jeq lawq. Yawqha, yawqha daefzir lafkhoer keuvle nae maqngeur nar, kawrlur tsuif ni maermanq gaq nawr, maqkeuvle nar nawr ngaeq awqdzaeq taef-a laer, or, saqlaqma-awr nawr nawr-aq ngaeq awq taef-a laer khawfni noeq deuq khawf jawr-eu paq. Maqkeuvle mirnae lawr, shirler luf mae laer ngae, ngar noeqlar nya arlawq. Ngar awrjeq, ngaqma, ngaqma shirler laer ghae ngae khawfni ya hawmawr ma arlawq. Ngaqma saf ghawr caev khawfni yahaw mawr ma. Haeq nymrcif aernar khawfni yawshuif shuif lof khawf dur mya lawq. Shirler luf-eu mae laer haeq gar yaerbof nymrcif aer ngae, shirler laer ghae-eu teu, nuima lafkhoer nyaef suf lar deuq maqaer nya nya aqyuif nyir dawq-eu de. Maqaer nya nya ngaq jir, รู้สึกพูดไม่ได้เนาะ yawqha-anr keuvle nae maqngeur nar, maqghov shaw nya-eu lawr. Nar, ngaq-euq daefzir, ngaqma saf ghawr caev mae laer haeq khoer ngae, nya hawmawr ngae, Miqyaer-or laer, Miqyaer-or laer, khoerjeq lawr. Iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir dawq lawq ngar, garkawv heu ngaeq-anr laer nar maqnoeq taq lawq jeq ngoer ma laer jir maqnoeq taq ngaeqkeuv nya-aer, noeqmawr lar nya lawq. Shirler luf mae laer ngae khoer ngae, ghaer nya nawr-aq ngaqma bidaef mawf mya laf nar bidaef mawf mya Miqyaer-or laer. Ngar khawf tanqsar maqaer khawfni khoerngae yaf nar beu jeq, ngaq guiqlanq saflar khawf heu tiv keuvni khawfni maqkeuv lar mir khawfni ngeur paq nar, Miqyaer-or laer, aqma kur maqjawr ni taqjanr naeqlaf laer khawfni sar haw sar maq-ar lawq Miqyaer-eu. Nar ngaqma saf shirler-eu khoer lawq saf ghawq caev khoer, ya hawmawr ngae, haeq laer lawr, aqjox-aer paq nga. Nuima lafkhoer lof-aer laer nyaef suf lar-awr nae, nuima dawqtawvluf gaqkar civ lof dur mya aqyuif nyir dawq maqpar javni lor. รู้สึกว่า Khoerjeq lawr, aqyawf saf ghawr caev nae, ngaq-euq nuima dawqtawvluf khawfni gaqkar jir lof lawr. พูดไม่ได้อะ พูดยังไงก็ไม่รู้ yawqha keuvle nae maqngeur nar-awq, maqsiq lar jeq nga, maqsiq lar nya lawq aqyuif nyir deuq. Shaqzanq teu nawr ngaq daefzir-anr maqkeuvle nya laer maqngeur nya lawq. Nuijeq navmaqtser shirler gar shirler luf mae laer yaerbof gar aertaq lof shirler luf-eu, shirler gar ya hawmawr ngae, saf ghawr caev ngar ya hawmawr ngae, aqjox paq nuima dawqtawvluf haeq laer gheudov ghae lof lawq. Khoernavni mya lawq, aqjeq mirnae nar yawqha gaq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, ngaqma shir ngae tiqpov-a lawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer nyiq pov tiqpov nar ngaq pyaeq-a lawq. Ngaq pyaeq-aq shirler ngae, ngaq pyaeq-aq shirler ngae, khoerjeq lawr. Ngar ngaqma shirdzeur nar, daqlar mya laer noeq khawf, yawqha gaq-euq mirnae lawr, yawqha gaq-eu ghaq mirnae, khoerjeq yawqha gaq-eu ghaq teu shirler gar ya hawmawr ngae, arhu nuima yawduir ma-aer cawqpaf cawqsar jir lof dur mya aqyuif nyir deuq le. Nar, ngaq pyaeq shir ngae khawfni tiqpov ma lawq, aqyawf saf ghawr caev ler laer ghae ngae, aer laer Miqyaer-awr laer, aqbur yaf aqda kur maqjawr ni taqkur khof naeqlaf siq laer khawfni shar-eu ma lawq. Aerkhawfni, haeq laer nga aqyuif nyir deuq, shirhawr daef teu Miqyaer aqlaf lafkhoer nya mirnae nawr ngar janrnya jeq maqngeur nga lawq. Nar, haeq gar nymrcif tsawrheuq tsawrma-eu ghaq khawf aqyawf daefzir, aqyawf lavsav duidui taef-a lawq, aqyawf lavsav duidui taef-a. Lavsav duidui-awr nae, bitaqler ni gharduq aqyawf aqli aqgeu jir-awq aqyawf janrdui taef-a. Aerkhawfni aqyawf aqli shirler luf mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni tov lof-anr mae lawq. Nar, aqyawf aqli shirler luf mirnae, aqyawf aqyawf maqjawr taeq nyani, arlawq, maqjawr taeq nyani, Yeqsur lar mae laer aqyawf yagaq ngae tiqjawr, aqyawf Yeqsur jawrgar le-awr nae sharler jeq pyeuf mae lawq. Nar, Yeqsur aqyawf-anr aqjeq aernaeq nga laer, aqduimaf tiqkawv lof haw-ir ma, arlawq. Yeqsur aqyawf-anr aqjox aernaeq nga laer nar, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq, Nawr ghof-ir-awq. Nawqli maqshir ni yadaef taef-a. Khoerngae, tsawrhuiq tsawrma khoerghaq Yeqsur nae aqyawf-anr aernaeq-eu dawq-anr jan-awr ghof-ir-euq mae. Aqyawf ghof-ir luf ngae, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq aqyawf-anr garpaer-anr tanqpuq-awr aer-eu, Nawqli maqshir ni daefluf-eu mae. Aqmeq. Aqyawfmaf aernaeq-euq, Yeqsur aqyawf aernaeq-euq, Nawr ghof-ir-awq. Khoerngae, arlawq, tsawrhuiq tsawrma heughaq aqyawf dawq tiqjeq mr-a, Yeqsur, nawr ngaq nae oe naeqlaf-awq. Nawr ngaq nae maqoe heukeuvni ngar maqghof-ir laer aqyawfmaf aer-a, arlawq. Yeqsur dawq ngae nae taef-a, Nawr ghof-ir-awq. Khoerngae nae taef mae aqyawf. Aqyawf tsawrhuiq tsawrma heughaq, arlawq, dawq teudawq aqyawf jan-anr nae ghof-ir-euq mae. Aqyawf Yeqsur shar-euq nar, ngaqli-anr shirler luf-eu ngaqli-anr irkanr oe nae tiqpov hawle naeqlaf laer Yeqsur aqyawf tanqshar ngae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq, Nawr ghofler-awq. Nar, tsawrhuiq tsawrma heughaq, arlawq, tiqjeq dawq maqngeur ni, Nawr ghof-ir-awq laer Yeqsur nae ngaeqnaeq-eu dawq khoerdawq aqyawf jan-anr nae ghof-ir-euq mae. Aqyawf nuijan, arlawq, tsawrhuiq tsawrma ghaq nuijan, aqyawf jan-anr nae ghof-ir ngae tiqjawr, garpaer of keuv-ir taef, arlawq, yaerbof lafkhoer taq garpaer of keuv-ir ngae tiqjawr, aqyawf yaqkhav deuq jir caevlaf-anr nae, caevlaf-anr nae aqyawf, Nawqli maqpar shir mae. Nawqli maqpar shir mae. Daeflar-eu mae laer aernaeq. Nar, aqjeq mir garkawv teu pyeuflar nga laer aer nar, arlawq, argui caf-aer ma de, arlawq. Khoerngae, aqyawf yaqyo aqgeu yaq-anr danqbae-awr maqgar lar-euq la laer aqyawf aqyawfmaf-anr narhaq ngae, aqyawfmaf aqyawf-anr aernaeq-eu, Mirnan nanghanr paw naqliq tiq laf-anr aqyawf pyaq-eu lawq-ir-euq mae. Aryamq khoeryamq naqliq nawqli maqshir ni yadaef taef-a laer Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu khoeryamq nyiq pav-aer tsaq nga laer tsawrhuiq tsawrma khoerghaq-anr siqler-euq mae. Khoerngae, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq miqsawrzaq dawqtawvluf Yeqsur-anr janlar-euq mae. Haeqgar aernaeq mawfnya, uqshoe Jarlif uqshoe gui-aer lor lawr. Nawqli maqshir ni taq ir-eu mae, nawr of ir-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf of ir-eu mae, jan-anr nae of ir-eu mae lawq. Nar garpaer of ir ngae aqyawf yaqkhav lar-awr nae, nawqli maqpar shir ni maqpar shir mae daeflar-eu mae laer aernaeq ngae, aqyawf narhaq nga, aqgeu ngae yaq-anr taqler-a nar. Naqliq arlaf aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf Yeqsur jawrgar, Yeqsur jawrgar aqyawf tanqshar luf ngae, Yeqsur nawr of ir-awq laer aernaeq khoeryamq hawr-eu, aqyawf aqli taqler-eu pawf laer tsaqler-eu aryamq tiq yamq pawf laer. Nar, tsawrhuiq tsawrma ghaq arnavni laqkhaq caer paq nga aqyuif nyir deuq. Aqyawf aqli shirler luf khoer taqler-eu daeflar-eu. Nar haeq ngar, nuijan heu aqyuif huiq nga lawr. Nuijan heu, aqyawf dawq-eu maqnae tiqtawr nae Yeqsur nawr oe naeqlaf-awr le laer maqngeur-a lawq. Aqyawf Yeqsur nae ngaeqnaeq-eu dawq-anr jan-anr nae of ir ngae tiqjawr, haeq ba aqyawf maqof ir keuv minav taqler-euq mae. Haeq laer ghaq bifmawf nya lawq. Aermawf nar, iqnan nawq ngaq nae nawr tiq ghaq paq gharduq danzar guiqlanq shar naeq khawf muiq-ar, danzar Yeqsur-anr tanqshar ler khawf muiq-ar, nawr khoerngae yaq-anr guiqlanq shar naeq ngae haeq pav irkanr paw jawr-eu aqsur ghaq maqkaq, yawqha guiqlanq shar cawnaeq naeq khoerghaq-anr Miqyaer lavtaq naeq nya nga laer haeq ghaq bifmawf nya lawq. janr-awq arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae danzar guiqlanq sharcan naeq heu-awq ni aqyaer huiq-eu jeq pyeuf nga. Haeq laer, haeq laer lawq. Nymr ngaq da arlawq, ngaq da shiqdav khoer lawq, tiqpov nav shiqdav jawrsar maqdov. Arkhof arciv khawvlar mirnae khawf, ngar haeq laer Miqyaer-or laer, haeq nymr narnoeq nargawr deuq, aqda narnoeq nargawr deuq, nawr maq lavtaq nya nargawr tiqjeq maqjav. Ngar jan lafkhoer guiqlanq shar ma arlawq. Miqyaer maq lavtaq naeq nya-anr maqjav. Heugar jawr nae guiqlanq shar-awq. Haeq pav irkanr jawr noeq-anr ngaq da-anr Miqyaer lavtaq naeq nya mae laf nar, lavtaq naeq nya mae lawq. Aqjeq mirnae nar, tsawrheuq tsawrma ghaq Yeqsur jawrgar le-anr nae tanqshar ngae tiqjawr, aqyawf aqli-anr Yeqsur lavtaq naeq-euq mae. Aerkhawf ni, aqjeq baqdanae nga nar, nuijan baqdanae nga aqyuif aqnyir deuq-or, nuijan baqdanae. Aqyawf jan lafkhoer ghof ir-euq mae lawq. Aqyawf jan lafkhoer dawq-awq maqdov ni ghof ir-eu mae. Ghof ir ngae tiqjawr, aqyawf aqli taqler gar aqyawf yamawr ngae, arnavni laqkhaq caer paq nga. Teumirnae, nawr ngar maqjanr nya-eu jeq-aq, arlawq, janrnya-eu ghaq-anr yaghoe nga. Aqsur ghaq nga nar, Miqyaer. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Haeq irnae Yeqsur Kali nawq ngaq gharduq, nawq ngaq iqbax deuq lafkhoer taq shirdan-anr shiq nae tsiqshawr naeq-eu taf smq nan smq mirnav ghofdaef lar-awr nae, haeq irnae keuvni daefluf Yeqsur Kali-anr nawr hageuf janr-eu nar, yawshawr saflar nawq ngaq naeq jawr nae, nuijan heu siqnya larni, nuijan heu kuirtof ciqdov peuq-ar ni, yawshawr saflar lawq, Yeqsur Kali-eu baqdanae yawshawr saflar nawq ngaq nae jawr nae cawba naeq nawr Miqyaer-eu nae janrnaeq nar khajeq-aer jeq iqnan nawq ngaq daefzir yamawr nga. Teumirnae haeq aqkar jawr yawbui gar-awq oe-awq laer kurcawq ma dae aqyuif aqnyir deuq de, guiqlanq shar can naeq khawf ni jav mae aer lawq. Eujeq, shaqzanq aqgeu jeq khawf muiq-a lawq. Teumirnae huiqdzaeq dzaeq-aer jaq, Miqyaer janrnaeq nya mae. Yeqsur Kali dawqtawvluf ghaqler jir mae. Yawshawr saflar ngaq-anr nawr nae jawr nae cawba naeq nmr mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar nawq jan jeq teu khaqdzer-eu jeq nawr yamawr nga. Iqnan ngaq daefzir or aqnyir saqlaqma-or, shirler gar yamawr, shirler gar yatanq puq, shir-eu jeq-anr yatanq puq-eu deuq yawawq mya laf nar, maqawq nya aqyuif aqnyir deuq le, maqawq maerngar-aer ghaq. Yawqjawr nav ngaeqkeuv nar, miqbi dovle mya arlawq ngaq jir nymrcif ghawq ni maqnoeq taq arlawq. Ngar garkawv heu ngaeq-anr ma laer aerkhawf ni tov lof tsaqlar nga. Arjeq lawr, shirler luf-eu teu, nawr ngaq daefzir tiqpov mr lar tiqpov yatanq puq garkawv pyeuf nga. Ngaq daefzir, ngar gaq-eu ghaq lawr, ngar gaq-eu tsawrhaq arlawq yatanq puq haw-euq mirnae, nuima lafkhoer, nuima lafkhoer ghawqshaq shaq ghawq ghae lar mya laf nar, lursuq laqyaq nawr ghawqmya jeq, ghawqmya jeq noeqshaq lar ghawqmya jeq, ghawqmya jeq jav mya arlawq ghawqmya jeq ghae mya. Yawqha-anr keuvle nae maqngeur nar maqaer nya nya aqyuif aqnyir deuq-eu de. Aer-eu yawawq mae-aq nar maerngar-aer ghaq maqawq nya lawr. Aerkhawf ni, yawqha-anr keuvle ngae tiqjawr, kawr lursuq khoer lawq, lursuq khoer paev nya nga nar ha luf nawr. Teumirnae arlawq shaqzanq keuvle ngae, nawr ngar heulof-aer nga laer tsawrhaq-anr ghaq taq ghoe laer tavtiv laer heulof jir aermawf maqngeur lawq. Nawr ngar tsawrhaq-anr khawf ghoe nya nar aerkhawf ni tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr ghoe-awq laer heulof ghaq bifmawf mya arlawq, ghaq bifmawf mya. Iqnan ngar heu tiv par yawf khof nya lar-eu khawf ni, Miqyaer guiqlanq baqdanae taefmae laer heulof-aer aqyuif aqnyir deuq khawf ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae arlawq, haeq gar par hawtsaf-aer ma arlawq. Teumirnae aqyawf-euq aqli shir-eu jeq-anr nae yabuq ir-euq mae. Aqyawf-euq miqsawrzaq dawqtawvluf Yeqsur-anr janlar-euq mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae lawq. Nar, ghaqkhaer deuvma 4 deuvyaq 12 lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu uqmov aqdui-anr bibuq ir nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yanq maqbif taq-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq laer ghaq bifmawf mya de arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer shaqzanq maqpuq haw-eu maqtanqpuq haw-eu tiq ghaq maqjawr paq laer nymr khawfni jan ma arlawq. Teumirnae arlawq, hawjeq shaqzanq aqjeq geujeq-aer keuvle luf khawfni, Miqyaer-anr jan teu ghaq baq taqbaq laer heulof ghaq bifmawf mir-a. Nar, heugar aqyawf aqli garkawv baqdanae arlawq, aqyawf aqli shir-eu jeq-anr nae yabuq ir-euq lof-aer, aqyawf-euq miqsawrzaq dawqtawvluf Yeqsur-anr janlar-eu mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq arlawq. Aerlef nar, aqjeq aermawf nga laer nar, tsawrheuq tsawrma heughaq arlawq, tsawrheuq tsawrma heughaq aqyawf-euq aqli shirler luf heu Yeqsur nae ngaeqnaeq-eu dawq baqdanae aqyawf jan-anr nae of ir ngae tiqjawr irkanr maqov keuv minav aqyawf aqli taqler gar yamawr nar, aerlef nar, aqyawf ha tiqjeq-iq maqjanr nyani pyeuf ir-euq mawq-awr khawfni aermawf aerlef nar beu sharnoeq lef nar arlawq, mawq-awr khawfni maqlavtaq nya nargawr arlawq, tiqjeq maqjanr nyani pyeuf ir-awr nae, arsaq saq ir ngae Yeqsur jawrgar le ngae tiqjawr, aqyawfmaf nuijan nyiq cuf taq-eu jeq-aq, tsawrheuq tsawrma heughaq de, aqyawf jan Yeqsur janrni nya mae laer jan-anr nae aqyawf le ngae tiqjawr haeq narkhan paw khavjeq-aer jeq pyeuflar-eu khoer aqyawf aqli khawfni tiqghaq-aer maqlavtaq nya shir mae, shirler luf nga gar ya nga laer khoernav nuinoeq jir taq nae jawr-eu khoer, Yeqsur dawq-anr jan-anr nae aqyawf of ir ngae tiqjawr lawq, aqyawf aqli khawfni shir gar nae ghofdaef maqpar shirni muiqlar-awr mirnae, aqyawf paeq-aq dawqtawvluf Yeqsur hageuf. Iqnan arlawq, nawq ngaq yawqjir lafkhoer khavjeq-aer jeq yamawr heu pyeuflar-euq garkawv heu-aq, Miqyaer maqyaef maqyaef janr-eu nmr maqngeur-a lawq. Haeq iqnan ngaq daefzir lafkhoer ngaqma shir-eu gar yamawr khawf arlawq, ngaqma shir, ngaqma Miqyaer nae uqjawr ler, ngaq paeq-aq Miqyaer nae uqjawr ler heu khawfni maqyaef maqyaef nmr maqngeur-a lawq. Miqyaer dirtaq-aer maqyaef maqyaef janr Miqyaer maqngeur-a lawq. Ngar jan ma arlawq, Miqyaer haeq ngaqma hawr-eu ngaq paeq-aq arlawq, ngaq daefzir iqnan heu bipuq bimawr-eu heu-aq, Miqyaer khavjeq ghae jeq mrmawf mirnae mae. Iqnan ngaq daefzir-anr heulof-aer maqtanqpuq haw lawr khawf, heulof maqpyeuf lawr nmr khawfni nymrcif aqyuif nyir deuq ghaq bif ngar heulof khawfni ghaq bifnaeq nya maqsiq arlawq. Ngaq daefzir-anr maqtanqpuq haw-euq nar khawfni ngar ghaq bif heu, haeq nymrcif aqyuif nyir deuq-anr khawfni ghaq zaler lawr nmr maqsiq. Aerkhawfni ngaq daefzir-anr yapuq yamawr-eu mirnae, yapuq haw mirnae lawr, aqjox ghae-a laer haeq nymrcif ngaeq ngae, nymrcif aqyuif nyir deuq-awq ni tiqjir dzaq nae khawfni, ghaq ya-awr nae ghovshaw ler taef laer noeqtmq ma arlawq. Aqjeq ngar hawrjeq maeqbi dov-eu ha, awqsar saq-aer ghae mirnae nmr maqngeur lawq, ngaeqkeuv mirnae noeqmawr lar mirnae maeqbi dovle nya arlawq. Maeqbi dovle mirnae, hawrjeq nya, aqyuif nyir deuq ngaeqkeuv mirnae noeqmawr lar mirnae dovle nya. Miqyaer, ngar Miqyaer nuima pae jeq tiqjeq maqjav arlawq. Ngaqma-anr kurkhof khawf muiq-a, ngaq pyaeq-anr kurkhof khawf muiq-a. Iqnan ngaq daefzir heulof yapuq heu, ngar Miqyaer nuima maqpae lawq. Miqyaer nuima maqpae lawq, tiqpawf Miqyaer nuima maqpae. Ngar kaqcoer mirnae khawf Miqyaer ngaq bimawf-eu jeq khawfni ngeur taef. Heulof-aer bipuq bimawr-eu baqdanae ngaq daefzir guiqlanq saflar paw maeq-aer yawqjeq dzaq navluf Miqyaer hawbya jeq khoertav naeqlaf-eu mae lawq. Nar, heulof yapuq yamawr-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr maqgaq mirnae bipuq bimawr-a laf laer nar-awq ni, maqngeur zar arlawq, maqngeur ya aqyuif nyir deuq. Miqyaer ngaq-anr gaq mirnae bipuq bimawr-eu jeq khawfni ngeur mae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf ngaq daefzir-anr yuf-anr nae ghawqmya jeq ghawqmya jeq-anr ni guiqlanq bipyeuf mawf mirnae khawfni ngeur mae lawq. Nar, teumirnae Teumirnae arjeq lawr aqyuif aqnyir deuq heujeq yawqha daefzir shaqyanq keuvle ngae, tiqdeuq nar nmr haeq laer khawfni jawr-eu paq Miqyaer-anr iqbax taq, Miqyaer-anr nuima paer-awr nae, Miqyaer-anr khawfni ghaq maqpar ghoe ma, ngar khardaef mawf daef ma laer ghae deuq khawfni jawr-eu paq. Teulof maqbi ghae mawf nya arlawq. Yawqha daefzir keuvle shaqzanq heu baqdanae, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq maeq mawf nya. Miqyaer-or, aqgeu dzerdzaq-awr nae ghaq yur gawv-awr nae aqgeu dzerdzaq nawr ngaq daefzir-anr yuf mawf nya laer, Miqyaer ghawqmya jeq shaqzanq jeq lafkhoer nae awqni nuisar bif-awr nae, shaqzanq teu baqdanae lawr, hawjeq ghawqmya dzerdzaq-awr nae Miqyaer artiv par gawrlar ni lawr hawr nae aqcawq khawfni ghaq bifnaeq nyani khawfni ngeur taef-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, saqlaq ma nawr beu, teulof ghae mirnae hawsar sar ngar or-e laer heulof khawfni maqbi hawmawf nya arlawq. Or hawsar sar ngar or-e laer khawfni maqbi hawmawf nya. Maqbi hawmawf nya-aer mawf gaq, hawsar sar ngar or-e laer aqjox daef nga teulof khawfni maqbi noeqmawf nya arlawq. Haeq laer haeq laer aermawf nya, guiqlanq shar caw naeqlaf-awq laer lawr. Guiqlanq shar caw naeqlaf. Maqmawr lar gar guiqlanq shar caw naeq taq yawdui ma-aer baoq pyeuf arlawq. Miqyaer tiqjir ja nae khawfni cawba naeq-awr, tiqjir ja nae khawfni ghaq tiqjeq laer gheu tur naeqlaf mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawfni ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Ghaq baq maqbaq ni shaqzanq lafkhoer Miqyaer jawrgar nae oeni sar of-eu jeq ya-awr nae maeqhu paw arlawq, ledav lef ngae tiqjawr khawfni nuijan-anr lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif aryaq lafkhoer nar arsaq saq-aer keuvlar maqde arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Ngaq nae lavngoer jir jeq mae arlawq. Nar, nawq-eu nuijan lawr nae arlawq, nawq-eu nuijan lawr nae, nawq-eu jan jeq aqjox la? Lormav deuvma 11 yaq 17 lafkhoer lof-aer taq-euq mae arlawq. Khoermirnae jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae jan-eu mae. Yagaq-euq khoer-aq, Miqyaer dawq yagaq-euq mae. Nawr aqgeu jeq-anr gaq noeq le laer narhaq mawf nya arlawq. Aermawf jeq-aq, Miqyaer dawq-anr nawr yagaq luf le laf maqngeur nar, aqgeu jeq dawq-anr nawr narhaq-awr nae jawrluf le cantae luf le laer lawr. Nar, yaermawf nyiq deuv tiq deuv nar Heqbyaer deuvma 11 deuv yaq 1 arlawq. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq cmq mae laer aertaq arlawq. Yawqha jan ma laer aer ngae arlawq. Heqbyaer deuvma 11 deuv yaq 1 lafkhoer nawr byacaev mawr-a mae arlawq. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq cmq mae. Jan-eu jeq aer ngae maqmawr lar nga arlawq. Aerni maqmawr lar lof khawfni nawr ngar jan nar jan lof-aer pyeuflar nga. Arlawq, haeq laer lawr, maqpyeuf lar taq, maqpyeuf lar taq nar maqpyeuf lar nga, pyeuflar mae, pyeuflar mae, pyeuflar mae nar, yawqha jan mirnae pyeuflar nga arlawq. Teumirnae yawqha aqgeu jeq-ir janluf le teu tiqjeq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq nar arlawq, nawr aqgeu jeq dawq-anr nae yagaq narhaq luf-e, nawr Miqyaer dawq narhaq luf-e nar maqngeur nar garjir gartaw nawq-anr ngaeqlaf deuq-anr narhaq luf-e laf laer lawq. Aqgeu jeq-anr narhaq luf le laer heulof-aer narhaq mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae teulof narhaq nga laer aernar arlawq, ghawqmya pov ghawqmya pov arlawq, yagaq-eu laer aer ngae tiqjawr, garjir gartaw ngaeqlar khoer beu myaq jeq nga lawr, tsawrhaq yaq tersar lawr. Nar, Miqyaer tersar aqjox gaqnya nar nar tiq, Miqyaer tsawrhaq dawqpae jawr nar nawr Miqyaer tersar gaqnya nga. Nyiq, nawr nan-anr nae Miqyaer nae cawqcawq taf-eu yaerbof gui-eu guiqlanq shar-eu teugar nae khawfni Miqyaer tersar gaqnya nga. Arlawq, teumirnae aqgeu jeq dawqpae yawqha jawr myaq dzaeq nar, khoerjeq tersar gaq myaq dzaeq lar mae lawr arlawq. Aermawf jeq-aq, nawr shaqyanq lafkhoer jawrluf ngae, or ngaq-anr heulof ghae nya, ngaq-anr shaq heulof ghae nya laer, nawr ngaeqnaeq-ir khawf muiq-a, guiqlanq shar caw naeq lar deuq bi aernaeq khawf muiq-a. Aerkhawfni, or teughaq nawr tov ya shaq mae, nawr heughaq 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 laer lawr, heu yawmuiq mae-awr ni shaqzanq keuvle-aer nya, khoerghaq jawrgar ir-awr sher, heughaq jawrgar ir-awr sher, nargawr ngar dzaeq, mawf-eu ghaq yawmuiq mae, heughaq jawr, ghawqmya jeq yagaq mae laer lawq. Yawqha jir jawr hawr nae khar aer ngar, heugar kawf muiq taef-a, heu kawf muiq taef laer narhaq narhaq ir ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae-aq arlawq. Arsaq saq-aer ngae dawq khoer lawr, yagaq lar-eu khoer aqgeu paw kuirtof ciq-aer nae aqgeu paw ir le laer yawqha tser gar nae ir nga. Arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer jawrgar, Miqyaer jawr paw ciqpyawr nae, Miqyaer-or, nawr aqgeu jeq aernaeq mawf nya laer, Miqyaer-euq tersar narhaq nya heu aqyir huiqdui dui nga lawr. Nar, Miqyaer laer aer ngae, mawrlar mae laf nar, maqmawr lar ya lawq. Aerkhawf ni jawr mae-aq nar jawr mae aerlawq. Nawr ngaq-anr siqlar mae nar siqlar mae aerlawq. Yawbae nyir tiqpov aer-eu ma lawq. Jaqlaer baw heu lawq. Jaqlaer jav mae laf nar, jav mae aer laf. Arlawq, mawrlar mae nar jaqlaer aqgeu pawnae lar nae aqjox baw-aer laer maqmawr lar lawq. Aer-awq ni nyaefcuf nya mae laf nar-awq ni maqnyaefcuf nya lawq. Aerkhawf ni jaqlaer khoer yawqha-anr laer baw laf ngae arlawq. Haeqgar khawf or siq laer lar laer ghawq hawdoer danlar jeq ghawqmya jeq jav mae lawq arlawq. Nar Miqyaer jir maqmawr lar gar nae jawr mae laer nawr ngar siqnya mae lawq. Teumirnae tersar narhaq-eu Miqyaer-euq tersar nawr gaq mawf-awr nae narhaq mawf siqduq mawf nar, be still arlawq. Ciqcur safni nawr yajawr nga. Heughaq tersar ghaq tersar heujeq jeq jeq tersar maqngeur. Miqyaer tersar nawr gaq mawf-awr narhaq mawf nar, ciqcur safni Miqyaer aernaeq laf gar dawq-awr nae ya narhaq. Haeq heu ngae nga aqyuif nyir deuq, nawr ngar Miqyaer-euq tersar gaqnya lar ngae tiqjawr, nuisar of jeq khoertav laer yoer-anr le nga. Nuisar of jeq khoertav laer yoer-anr le tiqjawr, shaqzanq aqjox jav lawr khawf ni, shaqzanq lafkhoer nuisar of jeq ya-awr nae, shaqzanq lafkhoer nae buq-ir-eu garma khoer lawq, Miqyaer pandanr naeqlaf. Aqghof yajanr, aqjox ya ir-eu, aqjox ya mr laer yawshawr saflar sheuqmaeq naeqlaf. Haeq heu aqyuif huiq nga. Yawawq mae laf nar nar maqawq ya de aqyuif nyir deuq, maqawq ya. Aerkhawf ni nawr ngar nuijan anr lafkhoer kuirtof ciqdov ghae nar hae, nuijan heu lawr mawrlar nga. Nawq-anr tiqtiv arlawq nuijan deuq tiqtiv par-awr nawr shaqzanq jeq aqgeu jeq lafkhoer yajawr-eu lof khawf ni, Miqyaer ngaq nae jawr, Miqyaer-euq gar nae bibuq ir nya ni ngaq-anr garma pandanr nya mae. Garma tiqkawv maqdanr lof khawf ni, garma lavdanr naeq nya Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqyuif nyir deuq heulof ghaq bifmawf mya de arlawq, heulof ghaq bifmawf mya. Teumirnae arlawq, teumirnae haeq laer aernaeq mawfnya, jan plus nar jan jeq hawr narhaq teu tiqgar caev nar, jan-anr nae narhaq geuf nar buq-ir-eu jeq jav nga. Jan-anr nae narhaq geuf heu tiqgar jav nar aqjeq jav nga nar buq-ir-eu jeq jav nga. Aqgeu jeq shaqyanq khawf meuq-a, aqgeu jeq garkawv meuq khawf meuq-a, Miqyaer janrnaeq nya mae. Nar Miqyaer aernaeq laf gar Miqyaer dawq-anr nawr narhaq ngae tiqjawr buq-ir-eu jeq jav nga. Aqgar nae buq-ir nga laer aernar arlawq, aqgar nae buq-ir nga nar, nawr ngar yatanq puq lof-eu gardzaq garkawv nae buq-ir ni Miqyaer garma pandanr naeqlaf. Teumirnae haeq laer nga arlawq, jan narhaq geuf, jan lafkhoer narhaq geuf nar buq-ir-eu jeq jav nga. Teumirnae shaqzanq aqgeu jeq maqkaq, aqgeu jeq gardzaq garkawv maqkaq arlawq, nawr Miqyaer janrnaeq nya mae laer tiqjanr. Miqyaer janrnaeq nya mae laer jan ngae tiqjawr, Miqyaer aqjeq aernaeq laf nga, Miqyaer yaerbof yaerdawq aqjox aertaq nga laer nawr narhaq-awr nae buq-ir-eu garma Miqyaer pandanr naeqlaf nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq de, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq arlawq. Jan-anr nae narhaq ngae tiqjawr buq-ir-eu garma Miqyaer pandanr naeqlaf taef-a. Teumirnae haeq iqnan ngaq-euq daefzir khawf ni arlawq, hawmya jeq, hawmya jeq yatanq puq lof khawf ni arlawq, hawmya jeq yatanq puq lof khawf ni, Miqyaer ngar Miqyaer-anr, Miqyaer ngaq-euq daefzir bi keuvle ha, maqyaef maryaef-aer maqngeur-a laer janr ma arlawq. Nav ngar Miqyaer-or laer nawr aqjeq maeqnaeq mawf nya. Ngar aqjeq parya janr la laer lawq. Yawqnan navluf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nae, Miqyaer-euq tersar ya narhaq mir-a aqyuif nyir deuq arlawq. Nav buq-ir-eu jeq laer ngae tiqjawr, gardzaq garkawv aqgeu jeq khawf meuq-a, shaqzanq aqgeu jeq khawf meuq-a, aqgeu jeq garkawv yawtir tiq hmr nae yawhuiq tiq hmr khawf meuq-a arlawq. Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae. Navnymr ngar, ngaq burzaq garkawv nae khawf ni, Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq taq ma arlawq. Aqyawf-euq daefzir aqnaqkov gharduq hawr-eu ngaq-euq mawrdo khawf ni arlawq Miqyaer-anr anaeq taq ma. Miqyaer-or, ngar aqjeq aqgar yajanr, aqjeq yajanr, aqjeq yamr maqkaq Miqyaer-or nawq lafkhoer jav mae. Aerkhawf ni heulof-aer nga nae, yawqha pyeufmawf-eu jeq, yawqha janrmawf-eu jeq Miqyaer-anr aernaeq nya mae, aernaeq nya mae aqyuif nyir deuq. Miqyaer-or, ngar heulof janrmawf nya, heulof pyeufmawf nya, heulof ghae mawf nya. Aerkhawf ni Miqyaer-or, ngaq nae noeqtaq navmaqtser nawr-aq, nawq nae noeqtaq nae nawq nae laeqhmq taq-eu muiqdzaeq mirnae, nawr nuima tsaq nuikhanr shir laer nawq naf bijav ma. Heulof ya aer nga. Teumirnae nuijan hawr-eu narhaq-eu heu tiqgar caev nga arlawq. Jan-anr nae narhaq geuf nar buq-ir-eu jeq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq de, ghaqbaq taqbaq laer aernaeq mawf mya arlawq. Mirnae jawrgeuf-eu jeq arlawq, arsaq saq-ir yaerbof ardeuv pyeuf ma de arlawq. Heqbyaer deuvma 2 deuvyaq 4 lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer bisiq bimawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq mr-awr, yawshawr saflar-euq lafsawq bizmq-eu lafkhoer sarkir kamq naeqlaf-euq mae. Haeqgar smr jeq-anr arlawq, bisiq bimawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq mr-awr nae arlawq, yawshawr saflar-euq lafsawq bizmq-eu lafkhoer sarkir kamq naeqlaf-euq mae. Heu arlawq, Miqyaer iqnan nawq ngaq daefzir-anr keuvle ghaq maqyaef maryaef maqngeur-a laer aer ma lawq arlawq. Maqyaef maryaef maqngeur-a laer. Nar teumirnae shaq-anr aqjeq geujeq maqkaq, gardzaq garkawv aqgeujeq maqkaq arlawq, keuvle ngae tiqjawr haeq laer yajanr nga arlawq. Miqyaer yawqjeq navluf siqnya-awr, Miqyaer yawqgar navluf jan-awr, Miqyaer yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Mirnae Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer aqjeq aernaeq laf nya laer Miqyaer dawq narhaq aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer dawq narhaq laer aermawf-eu jeq-aq, yaerbof gui khawf meuq-a, guiqlanq shar khawf meuq-a, hawr nae Miqyaer-eu dzerdzaq tafler nae yawqha ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq saflar paw, tsawrkhav khavlar deuq naeq-aer ngaeqcawq jacawq-awr nae ghaq bifnaeq laf khawf meuq-a, hawr nae guiqlanq dawqmaeq gar narhaq khawf meuq-a, ghawqmya jeq jav mae arlawq. Haeq gar nae khawfni Miqyaer dawq ngaeqnaeq laf-eu mae. Hawr nae car jaceuq gar nae khawfni Miqyaer dawq ngaeqnaeq laf-eu mae arlawq. Nawr tiqjawr sharnoeq maqdov nar, Miqyaer-or, ngar aqjox-aer ja la laer noeq maqdov nar-ni, tiqpov nav guiqlanq jir maqshar dov coer ni shaqzanq deuq keuvle nya mir-a lawq arlawq. Haeq khoerngae ya-anr dawqcar narhaq khawf meuq-a, guiqlanq dawqpanr nae narhaq khawf meuq-a, maqngeur nar yawqha ghaq bifnaeq nya lar tsawrhaq jawrgar ir nae khawf meuq-a, haeq lof janr ngae tiqjawr Miqyaer-euq tersar nawr Miqyaer nawq-anr aernaeq laf khoer nawq-anr gaqlar mae arlawq. Miqyaer-euq tersar gaqlar ngae tiqjawr, tiqpov taef-aer nuisar of-eu jeq khoer nawq-eu nuima lafkhoer yoer-anr le ngae tiqjawr, Miqyaer-or, ngaq-eu ngar aqjox ya ja laer nawr garma sheuqmaeq naeqlaf yawf laer ngae tiqjawr Miqyaer garma pandanr naeqlaf taef-a arlawq. Teumirnae nymrcif arlawq, heulof-aer ghaq bimawf mya lawq, heulof-aer ghaq bimawf mya de. Shaqzanq jeq maqaer, gardzaq garkawv aqgeu jeq keuvle lawr khawfni, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mya aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq bif-eu nar, heugar saqma arlawq, shaqzanq lafkhoer nuijan anr-awq laer, Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 43 nae 54 lafkhoer nae, aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bif jeq khawfni ngeur ma arlawq. Maeqbir khawfni ngoer dov mya arlawq, ngoer khawf ngoer, ngaq nae lavngoer jir jeq mae arlawq. Nymrcif arjeq dirtaf-aer lavngoer nmr maqngeur arlawq. Kanlur seuq khoer lawq, ngaq arjeq nymrcif ngaeqkeuv ngae, nuima lafkhoer dzeurlaf ngae, arjeq dzeurlaf ngae aqma garkawv khawf muiq-a, ngaq pyaq garkawv khawf muiq-a, noeqdov lar mirnae maeqbir dovle mirnae ngoer yoer nya arlawq. Aqyuif aqnyir deuq de, ghovshaw naeqlaf yawf laer khawfni aermawf jeq ngeur ma. Nar nymr teulof ya tanqpuq mirnae saqlaqma-or, nawr nuisar of-eu jeq jav nmr ma, nuisar of-eu jeq jav ma arlawq. Nuisar za ma de arlawq, nuisar za ma. Teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf khawf muiq-ar, bidaq naeqlaf khawf muiq-ar, nar-awr jeq lawq noeqkeuv-anr nae, noeqkeuv-anr nae, hawqnyoer teu maqkhawf ni nawq-anr naeq le mae arlawq. Hawjeq guiqlanq heumya de lawq. Aerle nar, hawjeq lawq, yawtir tiq hmq-anr nae yawhuiq tiq hmq kawvni Miqyaer hawsav naeqlaf-euq mirnae, tiqpov lawr nar, tiqpov lawr nar, aer heusiq lafkhoer ngar maqle tawf nya paq nga le laer noeq khawf ni, Miqyaer tov tiqjeq laeqhmq naeqlaf mae lawq. Aer tiqpov lawr nar, heujeq jaqmawf nya or laer noeq ngae-awr, aer Miqyaer lawr aqdui ha nae noeq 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 khawf ni siqnya nga arlawq. Nyir deuq heulof heujeq jaqmawf nya or laer noeq ngae tiqjawr lawq, tiqghaq paq-anr Miqyaer laeqhmq naeq-aer nae tov tiqjeq bifnaeq laf mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de lawq. Nar hawjeq lawr, ngaq pyaq yaerdawq khawqnymr jawr-eu yawqha navluf gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf khawf ni guiqlanq huiqma de lawq. Hawr nae guiqlanq paq sharcaw naeqlaf siq laer khawf ni sar jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq bif nar nmr heugar saq ma arlawq. Ngar comment tiqpov gui ya de arlawq. Uqshoe maeqbir dovdov ngoer mirnae-awq comment khawf tiqjeq maqya gui nya arlawq. Comment tiqpov gui-a de. Aqmeq laer aerlaf deuq khawf jawr nga arlawq. Iqbax sarpyaeq ma lawq, ภาษาไทย nae bof lef khoer ngaq-anr ภาษาไทย maqgui nya mirnae maqgui naeq mawf nmr maqngeur arlawq. ภาษาไทย maqgui nya mirnae iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Saqlaq ma-or, yawmuiq nga de, ขอบคุณค่ะ guiqlanq huiqma de, aqmeq laer naeqlaf-euq deuq khawf jawr nga arlawq. Hello my dear khawf nymrcif laf anr-eu nga arlawq. Ngoer caw ma de saqlaq ma-or, guiqlanq huiqma de lawq. Nawqha khawf ngaq nae lavngoer-eu jeq nga arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de, ngoer caw naeqlaf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Aqmeq laer khawf ni bof laf nga arlawq. Nar taqngoer de, de, aqma hawr-eu khaqdzerzaq maqjawr khawf, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae de, Miqyaer lavtaq naeqlaf taef-a de. Aqmeq, ngeur mae arlawq. Ghawqmya pov yawqha gaq-eu tsawrhaq, Miqyaer jawrgar uqjawr ler ngae tiqjawr yawqha taef nya laer khawf ni, ghawqmya pov noeqlar mya lawq lawq. Ngaq khawf ni noeqlar mya lawq. Aerkhawf ni, yawqha taef maqngeur, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer khoerhmq baqdanae khawf ni, nuikhaq cmq-anr nae nuisar of jeq ya mya lawq. Yawqha gaq teu maqshir tiqshir yawqha nae-aer maqjawr nga laer teu yawduirma-aer ngeur nga lawq. Gheu taeq taq mawf khawf bijawr mawf khawf ni, lawr, Miqyaer aryamq tsaqlar nar aqdui ha janrnya jeq maqngeur-eu mirnae lawq. Aerkhawf ni Miqyaer-aq maqshir tiqzir li-eu maqbaw ni, nawq ngaq nae aqmyanluf jawr-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Ngeur mae lawq. Guiqlanq huiqma de. Narhaq luf ma de nyi-or, eu de, eu de. Aqmeq laer naeqlaf nga lawq. Narhaq luf ma de ka. Ghaq zalar mya de, zalar mya de laer khawf bof khawf naeqlaf nga lawq. Yawr narhaq muiq nya de saqlaq ma-or, guiqlanq huiqma de lawq. Guiqlanq huiqma de. Aqmeq, aqmeq, aqmeq laer khawf aernaeq laf nga lawq. Aryaer saqlaq ma-or, ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf luf, ngar, ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf luf ma, naeqlaf uqma nar-eu mir, uqma nar, uqma nar-eu mir irkanq-anr jawr ma de. Uqma nar-eu mirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Eu de, eu de, eu de, guiqlanq sharcaw naeq ma de. Guiqlanq huiqma de lawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr ciq lawr nymrciq, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae, ngaq yurgeuf lar aqyuif nyir yawqha navluf khawf muiq-a. Ngaq naeq-aer ngoer caw naeq-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf muiq-a lawq. Nar-aq jeq ghaq bifnaeq laf-eu aqyuif nyir deuq maqaer lawq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf aqyuif nyir deuq maqaer, yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de lawq. Noeqmuiq ma lawq. Noeqmuiq nya. Aqyuif nyir yawqha navluf tov lof-aer ghaq bifnaeq laf mirnae khawf ngeur mir-a. Tov lof-aer bofkhof naeqlaf khawf ni yawduirma ghaq yalar mir-a lawq. Ghaq tiqjeq pyeuf mir-a. Miqyaer jawr mae laer aernaeq laf-eu dawq teu dawq ngar jaev yawduirma-aer ghaq ya nya lawq. Nar, aqmeq laer aer-eu teu-aq lawq. Aqmeq laer aer-eu teu-aq ngar jir gaq tsaq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqdui dui mir-a lawq. Guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Teumirnae nymrcif nar, irnov haeq guiqlanq shar-awr nae nymrcif ghaq bif heu heugar saq ma lawq. Nar, irnov dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, ngar uqshoe nar nawr dawqcar teubymr maqngeur, jeq tiqbymr laeqhmq taq gar nae ma. Aerkhawf ni haeqgar uqshoe dawqcar-eu byawr lawq. Miqyaer lafkhoer nuijan anr laer heubymr, heubymr tiqpov parbi narhaq khof mawfnya laer heubymr par narhaq khof-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq ma lawq. Haeqgar arsaq maqsaq-ir siq khoer arlawq, ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Uqshoe uqma nar nya-aer guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer, khawf ni guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, haeq ngaq ha maqdaef shir lafkhoer shaqzanq jeq aqnymr keuvni lof khawf ni, Miqyaer nawr ngamaf maqbyaerdzae ni aqmyanluf gaq-awr nae aqmyanluf jawr nae hawsar naeqlaf cawba naeqlaf-eu mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Haeq nymrcif noeqkeuv mya, uqma narluf-eu aqnyir khawfni Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma de. Nawr haeq nymr nae aqyawf uqma nar heu, nawq baoq aqlaf cawqja-awr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae aqyawf narluf gar toeq haeq taqler, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq. Aqyawf narluf gar haeq Miqyaer nawq aqlaf toeqciv ghae nae, toeqciv nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq. Zanqler paq-aer khaqjeq jeq yamawr mae laer jan ma. Miqyaer-or haeq shaqzanq lafkhoer maeq-aer gardzaq kawv aqgeu jeq javluf maqkaq, haeq nymrcif gar hawnu aqyuif nyir yawqha navluf khawf muiq-ar. Gardzaq garkawv tiqjeqpaq jav-awr nae shaqzanq tiqjeqpaq yatanq puq le khawf jawr nar khawfni, haeq Miqyaer nymr nae aqyawfmaf nuima nawr kar mr naeq siq. Jan-awr nae nawq-anr jan-awr nae nawq-aer nawq dawq-anr narhaq geuf-eu ngae tiqjawr buq-ir-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae, haeq shaqzanq aqgeu jeq khawf muiq-a, gardzaq garkawv aqgeu jeq khawf muiq-a, yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq-awr nae yawqjeq navluf khoertav buq-ir ni janrnaeq nya ghaq Miqyaer-eu nawr mae. Teumirnae Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma de. Haeq nymrcif gar jawr aqyuif nyir yawqha navluf daefzir khawfni muiq-ar. Haeq gardzaq garkawv-eu gar nae buq-ir-awr nae nawr garma pandanr naeq-awr nae, haeq nymr nae nawq jawrgar nae nuisar of-eu jeq yawqha navluf khoertav nawr saerka le, saerka le, saerka le. Yawshawr saflar-or, nawr yawqghaq nae jawr nae gar mr naeq nmr mirnae khawf guiqlanq huiqma de. Haeq nymrcif aqmur daefzir khawf muiq-ar. Nymrcif laqkav heu danqbae nae gheurciq arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae saeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Haeq nawr aqbur daefzir uqcif-anr nae iqnan heu tir bi larkeuv-aq Miqyaer-or, nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Guiqlanq ma Miqyaer-or de. Le meuq bawqni meuq jawr sar dov khoer nawq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cavgaq jawr-a ni yawshawr saflar nawr jawr nae par saeq naeqlaf siq laer sar jeq pyeuf ma. Nymrcif aryamq heu khawf muiq-ar Miqyaer haeq nymrcif gar hawr nae aqyuif nyir yawqha navluf daefzir khawf muiq-ar. Nawr jawr nae gar mr naeqlaf siq laer yawqjeq navluf gharduq guiqlanq ma Miqyaer-or, guiqlanq ma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf, nymrcif ngaq nae aerkhof tser ghaq jeq jawr nga siq arlawq. Yawqghaq navluf arlawq tiqghaq tiqjir ja nae ghaq za taef-a laer noeqtmq ma. Yawhaq deuvma 4 deuv-aq 43 nae 54 keuvni guikhof-ir nya taef-a arlawq. Guikhof-ir-awq laer khawfni ghaq bifmawf mir-a arlawq. Ngaq-anr Miqyaer panmaeq laf-eu lof-aer maqdurni, aqyuif nyir deuq khawfni tiqjir ja nae Miqyaer panmaeq naeqlaf taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Hawr nae tiqpov par-aer noeq maqsiq de, paqkur cawq maqsiq. Aqkar cawv-anr arlawq yawbui arlawq, yaef ghoeq tser tser tiq arlawq oeq nan arlawq, yawbui hawr aqkaq lor hawr-eu jawrjir yawbui gar tiqkawv lof oe-awr nae laqkhaq cawcaer le yawq laer aqyuif nyir deuq heulof-aer kurcawq ma de arlawq. Nawr kharjanr ghae nya janr ghae nae oe-awq arlawq. Yawcav cav yawlawq lawq laer lawr. Jawrjir-eu deuq maqaer, yaerbof jawr-aq tiqghaq maqgar dov nya nga de arlawq. Tiqpov par-aer noeq naeq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, aqkar jawr-anr mawrjoer ma de arlawq. Heu jawr nar, nymrcif beu yaerdawq nar sardawq ghov nga lawq arlawq. Nar nyiq sawq yaerdawq kawq tif khawfni jav mae arlawq. Miqyaer ghoer mr zaqguq khawf muiq-ar nar, วันศุกร์ ngae nan khawf muiq-ar, jawrnan ngae nan khawf muiq-ar arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof jawrnan ngae nan khawfni guiqlanq dawq narhaq lar gar, narhaq lar yawq laer kurcawq ma. Haeq gar garjir gar taw arlawq, yaerdawq kawq nymr garjir gar taw jawr deuq khawf muiq-ar. Gar bar-awr jeq lawr pu nae oeka-awr nae jeqhaq-aer meuq lafkhoer gar mrle aqyuif nyir cawq aqkaq maernmr deuq jawr nar khawfni yaerdawq kawq nymr gar guiqlanq sharlar-awq laer kurcawq ma de arlawq. Jawrnan ngae nan nar naqliq 10 laf-awr nae 12 laf-anr keuvni tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf-awr nae ghanrhanq tiqkawv lof-aer dzaq-awr nae khawfni of-ir nya mae arlawq. Teumirnae dawqpae jawr deuq khawf muiq-ar, meuq lafkhoer gar mr nui deuq khawf muiq-ar. Jawrnan ngae nan-aq arlawq naqliq 10 laf nae 12 laf keuvni ngaq pyaq yaerdawq kawq nymr lar-awr nae guiqlanq shar taf lar nya mae laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, nymrcif nar heugar nae arsaq saq-anr nae ghawq ma de arlawq, ghawq ma de. Narhaq awqshoe Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq laer dawqcar-eu bymr tiqpov par narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq ma de arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Dawqcar bymr nar Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq laer aer-eu dawqcar pyeuf mae lawr.